neeg siab nqaim tuag thiaj li tsis muaj ntxa. Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg, peb ho sib coj rov qab mus mloog ib tug phooj ywg los yog ib tug txiv tsev ntawm no ib txoj dab neeg ua ke. Tus phooj ywg los yog tus txiv tsev no nws kuj hais tias nyob rau ntawm txoj dab neeg no kuj yog tshwm sim nyob rau ntawm kuv yawg Koob lawv phab neeg kiag ntawd xwb. Tab sis cov niam cov txiv nyob rau kuv yawg Koob no cov no ces phaum neeg no lawv yeej dua nra tag lawm na. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog yog 50 tawm lub xyoo lawm. Ces kuv txiv lawv yeej muab tham ua ntu zus rau peb sawv daws, niaj hnub tam sim no los yus yeej tseem qhia yus tej me tub me nyuam kom ua neeg nyob xyaum coj lub siab kom zoo, ua lub siab loj siab dav. Es phooj kwv phooj tij nyob rau qhov twg los phooj neej phooj tsav kom yus muaj phooj muaj ywg. Ces thaum ntawd mas kuv txiv lawv thiaj muab tham rau peb yeej tau mloog los yog tau paub los mas yog zoo li no. Nyob rau ntawm thaum peb yawg Koob thiab lawv phaum neeg no ces lawv txawm nyob rau ib lub zos ua ke no na. Ces txawm muaj ib tug niag hu ua yawg Vaj Tuam. Niag Vaj Tuam no mas yog ib tug neeg qias qias dub na. Luag tej muaj noj muaj haus ces luag tej hu kiag nws mus ces mus txog tom luag tej mas o, mus qhib plab lug ntag lauj, coj me nyuam mus, poj niam me nyuam mus mas qhov zoo ci noj los nws yeej hlais nws ci noj rau nws pab niam txiv tub mas ua nws qhov ncauj dub tag ho, qhov zoo ntim los nws yeej muab ntim hlais rau tej me nyuam nqa los mus tsev tias nqa mus tsev ib ntsis los mam ci rau lawv noj. Ces nws yeej ua li no rau cov neeg zej zog hauv. Ces ua los tom qab no sawv daws kuj tseem paub tias o, yawg yog ib tug niag neeg uas siab nqaim thiab niag neeg tsis tshua paub kev cai thiab lauj. Kheev lam yog nws ho ua li no rau tej neeg zej zog sab nraud, es nws ho muaj noj muaj haus, nws lub siab ho dawb paug, hu tej kwv tij zej zog sawv daws tuaj, yuav muaj noj muaj haus, muaj pluas loj pluas me los tso sawv daws noj. Nws yog ib tug neeg qias qias dub thiab ces hais kiag hais tias yog nws yuav ua neeb kho nws ho yog ib tug neeg txawj neeb thiab no na. Nws yuav ua neeb kho nws tej me tub me nyuam ces nws yeej tsis pub npua quaj li ntag. Poj niam pub pub npua tod ces nws nqa loo tog qws nrov nkuaj npua taub hau ces npua ko taw cov mos mos ces nqa rau hauv tsev ces hnov yawg ntaus nruas xwb, yeej tsis hnov npua quaj li. Ces tseem tsheej niag pab npua los yawg yeej noj yawg tag li no li lauj. Ces yawg ho yog ib tug niag neeg uas siab me me thiab, twb tsis hais txog tej nyuag kam hauv vaj hauv tsev li no na, muaj yau hab zaub hab tsuag li ib yam nkaus. Yog sawv daws mus caum kauv npua teb tej es thaum tau lawm ces los sib faib ces faib li cas kuj noj li ntawd na. Tab sis yog tias muaj kwv tij zej zog sawv daws es sib yaum tej phooj tej ywg mus yos hav zoov ces yawg lub hnab ces yawg yeej tsis txo li ntag. Ces yog hnub no yawg mus yos hav zoov lawm ces yawg ev yawg lub hnab ntawd mus. Ces yawg tua tau nas tau noog ces yawg yeej nqa hlau taws tib si, ces mus ces tua tau nas los muab nas nim no hlawv tag, yeej muab ntim rau tom tej nyuag tog raj ces zais rau hav zoov hav tsuag xwb lauj. Tab sis tej phooj ywg tej yog lawv tua laib ces nws nrog lawv faib. Ho yog thaum twg nws mus mus nws tua laib kiag kauv npua teb tej no lawm ces ub, pawv nws ntag na. Pawv nws ces nws los tsev lawm, los tsev ces lawv nug tias cas koj los lawm koj ho tsis tos peb? Ub, maj maj li, nej uas nyob hav zoov ntev dhau kuv nyob tsis tau ces kuv los lawm. Tab sis qhov tseeb ces tsis yog li ntawd lauj. Yog thaum nws tua laib kauv laib npua teb li no ces nws ntshai tias yog nws muab ev los los yog qhia cov ntawd ces cov ntawd yuav nrog nws faib phuv ne yom. Ces niag neeg thiaj ua li no, ces tom qab nws ua thiab ua ces yog tseem muaj ib tug kwv na, yog tus kwv thiab nkawd no mas yog ob kwv tij kiag. Ces zej zog sawv daws los lawv kuj tsis xav tias tej nyuag kev yos hav zoov hav tsuag xwb, tej laus yeej hais tias noj tsis rog ne yom, tej nyuag kam noj kev haus ntawd xwb. Ces tej zaum ntshe muaj li yog hais tiag lauj, tab sis yog tus kwv no mas tej zaum ntshe yeej paub yog tus tij laug no lub siab. Ces muaj ib npaj ces lawv txawm pais na, npaj ntawd ces lawv mus ces lawv mus pw tau ob hmos. Ces yawg mus yos hav zoov ces yawg yeej mus li ntawd xwb ntag, hnov tua phom los yawg yeej tias yawg rab phom tsis raug li, tua los tsis tau dab tsi li, tab sis yog tua tau nas tau tej nyuag qaib qus nyuag nraj yij no ces nws muab tseev tsuag tsuag ces nws muab ntim tog raj cov xyoob no ces pav hau zoo zoo ces nws muab coj mus cia zoo zoo ces yog sawv daws nyob nyob txog hnub es koj los tua tau tej nyuag nas nyuag noog, kuv los tua tau nas noog xwb tsis laib tsiaj loj ces muab lawv cov faib tag pam tag rau nws ces nws los ces nws mam ev nws cov ntxiv rau cov sib faib ntawd. Ho yog txaus noj txaus haus xwb ces nws yeej los nrog lawv noj lawv li xwb, nws cov ces nws yuav ev los tsev na. Ces nyob rau npaj ntawd ces lawv mus ces yawg txawm mus tua tau ib tug kauv. Tua tau ib tug kauv ces yawg paub tias yawg tau nra ces yawg mus hnub ntawd ces yawg cia li lawm ces tsis los tsis hais lawv li na. Ces hnub ntawd ces lawv pab ntawd lawv mus yog plaub leeg ces yog lawm ces tshuav lawv peb leeg. Ces txawm muaj ib tug ho mus yos ces nws mus tua lawv ib tug sai thiab no na. Txawm tua lawv ib tug laug sai loj thiab ces lawv thiaj muab cov nqaij ntawd ev tag los txog ces, Ob, tau nra lawm ces ua li no lauj, tos tso yawg los tso sib faib tso mus tsev no ces txawm muab cov nqaij ntawd tu tu ces cas tsaus ntuj tsis pom yawg los li. Ces ob tug ntawd tsis paub xyov siab ces ob yawg ntawd txawm tias, Ob, ua li cas yawg Vaj Tuam tsis los li, yuav ua cas lauj? Yawg Vaj Tuam tsis los ces peb muab uas Vaj Tuam phuv muab faib cia qhov no, Vaj Tuam los Vaj Tuam mas ev Vaj Tuam. Ces niag kwv txawm hais li no na, Ob yawg, tsis tas faib rau tij laug lawm. Txog txij tij laug tsis los no ces ntshe tij laug twb tau nra tij laug lawm, tij laug lawm kav liam tsis faib lawm, peb uas faib rau peb tso peb mus peb. Ces thaum ntawd ces lawv ob yawg ntawd txawm tias, Ub, puas yog li koj hais mas, tsam ib ntsis yawg ho mus yos hav zoov yawg ho mus deb ces yawg tsis los ces sawv daws twb ua ke tuaj lawm ces muab tso tseg li no tso, yawg los yawg mam ev yawg. Ces niag kwv ntawd txawm tias, Yawg tsis los lawm na, tej nyuag uas lauj kaub twb tag yawg ev lawm tag li no ces yawg tsis los lawm. Tej zaum yawg yeej mus tua lawv tsiaj ces yawg lawm yawg tsis tos peb. Ces ob yawg ntawd txawm tias, Yog koj twb yog yawg tus kwv koj hais li koj ces yuav li koj hais na, yog tias tu siab los kav liam koj. Ces nyob rau npaj ntawd ces lawv txawm muab niag sai ntawd faib rau lawv pab ntawd lawv tshuav lawv peb leeg ces ub yeej txaus nkaus lawv ev nkag kaw los thiab lauj. Ces nyob rau ntawm ob tug qhua sab nraud no mas lawv yeej xav tias, Ub, ua li no mas tsam ib ntsis Vaj Tuam lam tu siab xyov Vaj Tuam puas los mus tsev los tsis los. Rau qhov tias sawv daws nyuam qhuav tuaj mus yos hav zoov zaum ntawd yog zaum ua ke xwb. Ces li cas los muab Vaj Tuam phuv faib cia, tab sis tus kwv mas yeej yog ib tug neeg paub paub yog tus tij laug siab lawm ces tus kwv yeej tias tsis los lawm, li cas los yeej mus tsev lawm, ces kav tsij muab faib tso kav liam. Ces pab neeg txawm sib cog lus tas tias yog li ntawd ces ua li no na, yog muab faib tag mus txog tsev es yawg ho tsis los, yawg ho tsis tau los, yawg tseem ho los tom no los peb tsis faib nqaij rau yawg, yog tu siab los nyob ntawm koj, koj hais koj. Rau qhov tias yog koj kwv koj tij koj tsis pom zoo wb faib ces thiaj tsis faib. Ces txawm muab sib tham li no tso tseg ces ua li ntawd no ces thiaj muab cov nqaij sib faib rau ces lawv txawm ev los na. Ev los txog tsev ces nyias kuj nyob nyias vaj nyias tsev thiab los ob yawg los ob yawg kuj tsis mus tim yawg Vaj Tuam tsev thiab ces twb los txog tau ib hmo, hmo thib ob ces Vaj Tuam ho tuaj tim nkawd tsev na. Ces Vaj Tuam tuaj txog ces Vaj Tuam txawm tuaj hais rau nkawd na, ua li cas sawv daws twb mus yos hav zoov ua ke, lawv los lawm lawv tseem tsis tos Vaj Tuam li. Uas lawv tua lawv ib tug sai lawv txawm tsis tseg qhov nqaij rau Vaj Tuam. Ua li no mas tsis ncaj ncees. Yog hais tias zoo li no, thaum lawv ib tug ploj ib tug tuag ne, lawv puas yuav muab ib phuv faib rau Vaj Tuam, lawv yeej tsis tso Vaj Tuam tseg, lawv yeej kom uas Vaj Tuam nrog lawv tua nyuj, tawm ris tsho tawm qaib tawm npua thiab. Mas yog li no mas lawv txawm yeej tau nqaij los lawm los kom lawv cia li uas faib xwb. Ces txawm sib tham li no ces ob yawg txawm tias, Ub, es koj yawg kwv hais tias koj yeej los lawm no, es kom wb, kom peb tsis muab faib rau peb xwb, txawm faib rau tom hav zoov los koj yeej tsis los ev lawm, koj los tsev lawm no ces wb thiaj li muab faib tag rau peb uas peb leeg peb thiaj ev los lawm. Mas tsis yog tias ho tsis xav faib rau koj, yeej faib tias koj yawg kwv tsis kam. Ces wb twb nrog koj yawg kwv tham tas, yog koj tsis zoo siab los koj nrog koj yawg kwv tham mas, tsis yog wb xwb, twb muaj yawg kwv yog koj tus kwv kiag. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg Vaj Tuam thiaj li tej liam mus rau tim Vaj Tuam tus kwv na. Mus txog tid ces ob kwv tij sib ceg ntag lauj, sib ceg sib ceg sib ceg txaus ces Vaj Tuam tus kwv thiaj li tuaj hais rau ob yawg hais tias, Hais li no rau neb na, nej mas nej tsis paub, twb kuv paub yawg siab, yawg mas yog ib tug neeg siab phem phem, qhov peb mus yos hav zoov li no. Sawv daws thiaj tias Vaj Tuam mas yog ib tug neeg tua phom npeeg, tua phom tsis raug, mus ces mus pa phuv xwb los tsis yog, niag tij laug no mas tua phom ncaj kawg thiab. Tab sis nws tua lawm ces nws txog twg ces ev nqaij txog ntawd lawm li na, mus zais tom hav zoov hav tsuag ces hnub twg los ces nws ev los xwb. Ces zaum no peb mus li no ces qhov nws khav khoob no ces nws tua lawm ib tug me nyuam kauv os, ces nws ntshai tsam uas nws muab ev los ces peb ho yuav nrog nws faib thiab no ces nws tau tus me nyuam kauv ces nws xav tias peb tsis tau dab tsi ces nws thiaj los, tab sis nws tau tus me nyuam kauv me xwb ces nws ib leeg los nws twb tsis lab nqaij ntau npaum peb. Ces tam sim no thiaj khav khoob nws thiaj ua li no tab sis kav liam, niag neeg zoo li no ces nws txawm hais los peb tsis faib rau ces tsum xwb rau qhov tias nws lab ib tug kauv. Ces tham qhia neb, yog nws rov qab tuaj hais ces neb hais rau na. Ces lub sij hawm ntawd ces thiaj li nyob ces, ub, Vaj Tuam tsis txaus siab thiab lauj, Vaj Tuam rov qab tuaj txog ces Vaj Tuam tuaj hais li no na, uas tam sim no ces kom lawv cia li faib nqaij rau Vaj Tuam xwb, ua cuag noj yuav rog ntag lauj. Vaj Tuam tua lawm ib tug kauv, Vaj Tuam txawm ev kauv los ces los txog tom chaw ces lawv twb cub tawg twb txias tas lawm. Ces tam sim no Vaj Tuam tus kauv los Vaj Tuam yeej yuav faib rau lawv ces kom lawv cia li faib cov nqaij sai ntawd rau Vaj Tuam thiab. Ces faib kom tau cov nqaij sai ntawd mas thiaj li yog qhov ncaj ncees rau kev mus yos hav zoov hav tsuag. Ces nkawd txawm tias, Ub, es koj tus kwv tib tias koj los ua ntej no ne, koj yeej tsis tos peb. Ces Vaj Tuam tias, Tsis yog, Vaj Tuam mas yog tus lawv qab xwb. Tab sis hnub ntawd ces Vaj Tuam los ces ho los ntsib lawv cov twb ho mus ua los nram teb los ces los ntsib Vaj Tuam no. Ces Vaj Tuam yeej xa tub niag hwm si lawm uas xa qab hnab ntub ntsuav los lawm. Ces Vaj Tuam twb los lawm tau ib hmo ces pab ntawd mam los na. Ces lawv txawm sib hais ces muaj ib rooj niag lus lauj, ces thiaj mus txog rau kev txwj laus neeg sawv daws sib taug lawv tej lus, txoj niag kev mus yos hav zoov hav tsuag no ntag lauj. Ces lawv txawm mus sib tham npaj ntawd rau hauv kev txwj laus neeg lauj, sib tham ces niag kwv tseem muab yawg Vaj Tuam lub niag qe tsoo tag nrho rau sawv daws na. Ces muab sib tham txog kawg ces sawv daws kuj pom tias Vaj Tuam xub los lawm tiag, pab ntawd mam los tom qab. Yuav tsis yog li Vaj Tuam hais, yog tias Vaj Tuam los tom qab es lawv los ua ntej lawm ces lawv yog cov txhaum, vim lawv tau nqaij lawv tsis faib rau Vaj Tuam, lawv khiav los lawm. Tab sis Vaj Tuam twb ho los lawm, lawv twb ntsib Vaj Tuam ua ntej no mas yog pab ntawd nws qhuav los mas li cas los yuav tsum yog li tus kwv hais lawm. Ces muab txiav ua Vaj Tuam tus swb no ces Vaj Tuam kuj chim heev rau pab yawg vim qhov Vaj Tuam tau nqaij tsawg pab yawg tau nqaij ntau ne. Ces lub caij nyoog no ces pab niag txawm sib ceg ces Vaj Tuam kuj cem lawv, nyias yeej hais txaus nyias sib foom txaus thiab mas hais txog txoj niag kev yos hav zoov hav tsuag na. Ces dhau lub caij nyoog no sawv daws txawm nyob rau ua zej ua zos no ces o, niag Vaj Tuam no ces sawv daws mus yos hav zoov hav tsuag los sawv daws tseem tsis tshua yaum nws li lauj. Tab sis niag neeg no mas nyiam nyiam yos hav zoov ces nws twb mus pem teb los yog tias mus txog pem kev mus ntsib sawv daws tuaj mus yos hav zoov ces nws cia li dhia dab dhia tuag rov los mus ev txhuv kom tos li ntag lauj, yuav nrog lawv mus yos hav zoov li thiab. Ces niag neeg yeej tsis paub kev cai ces luag txawm ua tag li no rau nws los nws yeej tsis paub txaj muag li. Twb niag neeg uas hu hu dab los niag ua dab tsi los niag tsis paub txaj muag no mas yeej ho niag neeg tsis paub kev cai kiag na, zoo nkaus tej niag dev xwb ntag. Ces thaum ntawd luag tej tsis xav yaum nws los nws yuav mus lauj, ces mus los nws yeej ua nws tus xuj qub ntag. Muaj ib co ces lawv yeej hais rau nws tias Vaj Tuam na, koj nrog peb mus mas kev yos hav zoov hav tsuag, txawm tau ib tug nav los nqa sawv daws noj, tau ib tug noog nqa sawv daws noj. Tsis hais koj tua peb tua na, txhob ua li yav tag dhau los lawm. Yog tias koj ua li thaum koj tus kwv hais ntawd mas peb yuav tsis yaum koj nrog peb mus. Los Vaj Tuam yeej tias nyuag kwv dev ntawd dag xwb, saib tsis taus Vaj Tuam txom nyem. Mas nim hais li ub no rau Vaj Tuam, Vaj Tuam yog tij. Ntsia muaj ib hnub twg nws mus yos hav zoov ces luag tej yeej xuas phom nws khwb nkaus tom tej, tsis tas ntawd los dais thiab tsov yeej muab nws tom. Pob zeb pob ntoo yeej muab nws tsuam, yeej muab nws, nim no yeej mus ntog toj yeej tuag xwb. Mas yog yeej muab yog niag kwv ntawd cem li no rau kwv tij zej zog sawv daws li. Yog li yog yawg tau ces yawg yeej nqa coj los rau sawv daws noj thiab, yawg tsis tau xwb. Ces ib nyuag ntu ntawd ces yawg kuj tau tej nyuag nas noog tej los yawg kuj nqa los thiab. Tab sis yawg lub hnab mas yawg yeej ev raws li qhov kuv hais no tas mus li na. Ces tus neeg qub ces kab tias nws yeej tsis pauv tau nws lub siab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces lawv txawm mus yos hav zoov ib xyoos ces txawm nyob rau ib xyoos kiag tom qab no ces muaj ib thaj xyoob ces txawm tab tom txi txiv no na, thaj xyoob ntawd txi txiv ces nyob rau thaum lub niag sij hawm uas lawv ho mus pom cov txiv xyoob no ces lub zos no mas twb muaj ib pab mus tua ntej lawm. Ces los tham rau pab no ces pab no kub siab heev tias kom kav tsij mus ces npaj ntsev kom ntau tsam nqaij tsw lwj thiab. Deb deb li no ces txhuv noj kav tsij ev kom txaus, mus nyob li ib vas thiv ntawd mas thiaj khua mus thiab. Ntsev tej los kav tsij npaj, tshuaj phom los npaj kom ntau ntag. Ces tham rau pab no ces kub siab heev ces pab no txawm los npaj ntag na. Npaj ces npaj no Vaj Tuam hnov ces Vaj Tuam txawm tias ces Vaj Tuam nrog pab yawg mus thiab. Ces niag kev yos hav zoov hav tsuag xwb ces yus kuj tsis paub ho yuav txwv tias kom koj txhob mus kuv txhob mus no yom. Yog txaus siab mus lawm ces kawg mus no ces thaum ntawd lawv txawm mus ces lawv mas lawv ib txwm paub tias yawg Vaj Tuam lub niag siab yawg coj li no. Ces thaum yuav mus ces txawm hais li no rau uas Vaj Tuam tias, thiab cov ntawd hais tias peb mus yaum li no na, sawv daws mus yos hav zoov li no lawm, txawm tau ntau tau tsawg tau nas tau noog los sawv daws nqa coj los ua noj ua ke pw ua ke, deb deb lawm ces txhob tias mus txog nyias yuav mus pw nyias. Ho koj tua tau los koj yuav zais ntshis, kuv tua tau los zais ntshis, txhob li no niag kev yos hav zoov hav tsuag xwb. Ces txawm sib tham li no ces qhov lawv tham no no mas lawv yeej tham rau Vaj Tuam ntag na, tab sis tsis zoo tuav Vaj Tuam npe vim yog txiv neej yawg ib yam ces thiaj muab tham luag luag li no rau sawv daws. Ces thiaj tias ua li ntawd no ces thaum nyob tim tsev no mloog li lawv hais mas ntshe mus txog tid ces ntshe yuav cuag li yus tso qaib hauv cooj tawm los xwb. Tab sis niag tsiaj nruab nrag no ces thaum koj paub los kuv paub lauj, tej zej zog tom tej los sawv daws tib tuaj tua tua thiab ces tej tsiaj ntawd tib ntshai los yog tib tag lawm thiab na. Ces thaum ntawd Pab Yawg mus ces txawm mus pw tau yog ib hmos ua ke no na. Ces tua tau kuj muaj li 10 tawm tus thiab no lawm, Pab Yawg coob coob ces tua muaj 10 tawm tus ces coj los txog ces coj los ua noj tab sis Vaj Tuam ces Vaj Tuam tua tsis tau li. Ces lawv kuj tsis hais li cas thiab, los txog ces muab ua noj tag ces dhau lub caij nyoog no ces mus txog rau tid ces tsiaj ces kuj mus ces kuj tau tua thiab lauj, yuav kom ntau ntau mas tsis hais, tab sis mus ces yeej laib tua tab sis tsis muaj tsiaj dab tsi thiab, cov qaib qus thiab coob heev, cov nquab thiab cov qaib qus thiab cov nraj yij, tab sis nraj yij no ces lawv twb tua tua tag lawm thiab ces tshuav cov nquab. Ces lub caij nyoog ntawd ces lawv txawm mus ces Vaj Tuam txawm hais li no rau lawv na, ua hais mas hais li ntawd tab sis mas peb tuaj tim no lawm ces nyias pw li cas los nyias pw nyias, es txog hnub twg mus tsev ces peb mam mus ua ke xwb, rau qhov tias pw ib qhov chaw no ces uas yog hav zoov deb deb ces laj laj los. Ces cov yawg ntawd txawm tias, Ub, txhob li no, sawv daws ua ke tuaj ces txawm deb thiab ze los nyob ntawm tus nyiam mus yos deb yos ze thiab, kav tsij los pw ua ke. Ces Vaj Tuam txawm tsis kam nrog Pab Yawg pw no mas, yeej hais kiag tias nws xav tias nrog Pab Yawg pw ces ntshe lawv coob coob ces txog thaum kawg nws tua tau coj los faib los yuav tsis npaum cas. Ces nws txawm tsis kam, nws tias yog lawv ces lawv pw lawv ua ke tso ces nws mus pw nws, tab sis txog hnub twg yog mus tsev ces sib hais ces sawv daws mus ua ke. Ces thiaj tias yog ua li ntawd los ua li ntawd. Ces Vaj Tuam ho tsis kam los kawg Vaj Tuam mus pw los Vaj Tuam pw Vaj Tuam no ces Vaj Tuam txawm sau nra ces Vaj Tuam lawm. Ces Pab Yawg ntawd txawm pw ua ke no na. Ces Pab Yawg pw tau yog ob hmo ces tsis muaj tsiaj lawm ces hmo thib peb ces lawv txawm tias, Ob, li cas los ntshe yuav los mus tsev tsis los mus tsev los tawm los mus yos lwm qhov lauj, rau qhov tias cas tsis muaj tsiaj li lawm thiab tua tej nyuag uas nraj yij no xwb ces coj los noj noj los nkaus li tsis qab li thiab, muab cov qha xwb ces ntshe es los txog tsev los poj niam me nyuam tsis zoo noj thiab. Ces cia ho los mus yos seb puas muaj kauv muaj teb tej tso los mus yos tsiaj loj li no. Ces thaum ntawd ces txawm tos ib hnub ntawd ces mus nrhiav yawg uas Vaj Tuam no hauv koog xyoob hauv na. Cov niag uas xyoob no mas yeej txi tag roob tag hav lawm li. Lub hav tod los txi, lub pem los txi, cov xyoob muaj qhov twg ces yeej txi lawm tag nrho ib phab ib pheem ntawd ne. Ces txawm mus yos txog qhov twg los tsis pom Vaj Tuam, yos txog qhov twg los tsis pom Vaj Tuam li lauj. Ces lawv txawm xav tias tej zaum ntshe yog laib nqaij ces yog thiaj tsis kam nrog peb pw ces yog ib tug niag neeg ib txwm tau nqaij ces yeej tsis faib rau yus thiab, npaj no yog tsis kam nrog peb pw thiab ces ntshe yog tau nqaij ntau ces yog los lawm tsev lawm ces kav liam rau peb mus peb lauj. Ces sawv daws txawm cia li los lawm ces pab niag ho los mus yos hav zoov ntxiv ces pab niag twb los tau yog tsib hmos nkaus na, hmo rau ces mam los txog tsev. Ces thaum pab niag los txog tsev ces lawv yeej tsis sib noog li thiab. Zej zog los sawv daws tsis yog nyob ua ke niag teb chaws, sawv daws nyob rau toj siab niag ntxhab ntxhab ces nyias nyob nyias vaj nyias tsev thiab pab niag los los maub xwb ces pab niag twb los nyob tau yog ob hmos. Ces thaum ntawd ces cov niam Vaj Tuam lawv nyob ces txawm hnov txawv txawv no na, niam Vaj Tuam hais na. Muaj ib hmo ces niam Vaj Tuam lawv pw ces ua cas txawm hnov los ntawm qhov rooj ces los txog ntawd xyu ob suab ces txawm hu niam Vaj Tuam tias kom qhib qhov rooj, nws los lawm, Vaj Tuam los lawm no ces niam Vaj Tuam txawm sawv tsees los, lub sij hawm thaum ntawd mas sawv daws twb pw ntsiag no. Ces sawv tsees los txog ces lub niag qhov cub mas txawm cig liab pw pliv no na. Ces muab cov niag tw taws tshum tsuag tsuag rau ces pom kev kiag qhib qhov rooj. Ua cas pom cov niag aub nyob nraud co ko tw nplawg ntias xwb tsis pom Vaj Tuam qhov twg ne. Ces txawm xav zoj tias ab nws tsov tom no tsis yog nws ho mus tom hav khaub los cas twb hu tias kom qhib qhov rooj no cas tsis pom. Ces niam Vaj Tuam txawm hu kiag ob suab nrov nrov los tsis hnov teb qhov twg, thiaj taws kiag ib teg niag xyoob mus cuam kiag nraud los cas tsis pom txo hnab txo phom qhov twg. Mloog qhov ntawd mas zoo nkaus yeej yog xyu ntawd mas yuav tsum yog txo hnab rau nraud pom los yog tias txo rab phom rau nraud cas tsis hnov li thiab, tsis pom li thiab. Ces txawm xav tias ab ntshe yog sab ntsej xwb los cas lauj, yog tias los mas ntshe cov niag aub no yuav tsum ua txi txi txwv txwv li cas tsis hnov li ces ntshe yog ua sab ntsej xwb. Ces niam Vaj Tuam lawv rov qab mus pw lawm ces kaj ntug ces niam Vaj Tuam txawm tsis tshua tso siab lauj, ces thiaj tuaj mus noog cov niag poj niam ntawd. Thiaj tias nej cov txiv puas tuaj los mus yos hav zoov li cas tsis pom kuv tus los. Ces pab ntawd txawm tias o peb cov txiv twb los tau ib hmos no lawm. Ces txawm tias ua cas tsis pom Vaj Tuam los, yog lawv twb ho los Vaj Tuam mus li cas. Ces thiaj li sib noog ces thaum ntawd lawv txawm tias o Vaj Tuam ces peb mus pw tau yog ib nyuag hmo ob nyuag hmo ke xwb ces Vaj Tuam tsis kam nrog peb pw. Vaj Tuam tias Vaj Tuam yuav mus pw Vaj Tuam tso, hnub twg los ces peb mam li sib tham tso los no, tab sis peb twb tos Vaj Tuam ib hnub peb nrhiav ces tsis laib Vaj Tuam ces peb xav tias ntshe Vaj Tuam laib nqaij Vaj Tuam los lawm tsev no ces peb los ces peb yeej tsis tos Vaj Tuam tsis paub li lawm, Vaj Tuam los tsis tau txog. Ua tsis pom Vaj Tuam los lawm. Ces sawv daws txawm tias txhua ntau tej zaum ntshe tsis tau los xwb. Ces niam Vaj Tuam kuj tsis tham li cas rau lawv thiab. Ces ua cas hnub ntawd ces lawv txawm mus teb no na, mus teb kiag ib hnub tsaus ntuj rov qab los. Los txog los ua hmo rau cov me nyuam noj tag nrho, sawv daws rov qab pw kiag ntsiag kiag ua zej zog pw ntsiag kiag, qhov cub rov qab pib ntshaus kiag ntawd xwb ntag. Ces rov hnov los dua ntag no na, los ces hmo ntawd ces niam Vaj Tuam yeej txhawj txhawj ces tsis tsaug zog lawm no. Ua cas txawm los tib toog tib toog tib toog nraum qab sib tog los lub nyuag txaj mas yeej pw uas tig taub hau rau nraud ces txoj nyuag kev yeej los tom tog tsev los. Tib toog tib toog tib toog ntawd rov qab los los txog ntua rau ntawm qhov rooj, rov qab los hu dua li qhov qub ntag no lauj, kom sawv los qhib qhov rooj, Vaj Tuam los lawm. Ces niam Vaj Tuam mloog khav khav hmo ntawd mas niag uas yeej txhawj txhawj tsis tsaug zog lawm ces tias, Au, tej zaum ntshe los tiag lauj. Ua cas niam Vaj Tuam sawv tsees rov qab los tshum kiag qhov cub li ntawd, qhib plho qhov rooj mus txog, ub, tsis pom dab tsi thiab lauj. Ces npaj no niam Vaj Tuam ntshai ntag na. Ntshai ces niam Vaj Tuam txawm thiaj li mus rau tom tus kwv, mus hais tus kwv tias, Au, ua cas tau ob hmo no hnov koj tij laug los hu kuv tas li ntag, koj tij laug lub suab thiab los yeej yog nws. Tab sis ua cas kuv qhib qhov rooj mus hu mus nrhiav tsis pom li, es lawv twb los tag lawm mas xyov yog ua li cas li lawm na. Ces niag kwv los npaj thaum lawv mus tua sai ntawd ces Vaj Tuam yeej muab niag kwv ntawd foom txaus ces yeej sib ceg txaus thiab, niag tij laug los niag ib txwm niag yeej coj niag lub niag xoo tsis ntxim nyiam teb chaws zej zog yeej muab hais hais thiab ces niag kwv los zoo nkaus li yeej tsis khuv xim tsis mob siab thiab na. Ces niag kwv txawm hais rau niag niam tij tias, Kav liam los niam tij, ua neeg nyob npav noj kheej xwb. Yus lub siab nqaim nqaim ces xij peem yus mus yos hav zoov no es phooj ywg sawv daws mus es tsis nrog phooj nrog ywg, tsis nrog npoj, yus npav tias kom yus tau ntau tau tsawg los yus tib leeg yus noj yus xwb ces tsis paub ua deb deb ces kav liam mas, ces saib yog hnub pom pom los tej zaum koj ntshe koj txhawj txhawj koj lam sab ntsej xwb tsis muaj dab tsi. Ces lub caij nyoog no ces niam Vaj Tuam txawm tsis tso siab li lauj, niam Vaj Tuam ces ua hlawv hlwb cog aub lwj kas lawm xwb ntag. Ces niag kwv tsis quav ntsej thiab ces txawm nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj los tsis pom los li thiab. Ces hmo ntawd ces kuj pw ces rov qab ntsiag to tsis muaj dab tsi li thiab ntag na. Ces Vaj Tuam mus tau yog 10 hnub tsis pom los li lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces niam Vaj Tuam ces quaj luag lawm ntag lauj, nyiav vawv vwm rau ub rau no lawm ntag. Ces thaum ntawd ces kwv tij zej zog sawv daws los luag yeej tsis quav ntsej, lawv cov mus ntawd ces luag mus muaj lav muaj tham, luag tsis yog hais tias ho yuav ntxub niag uas Vaj Tuam ntawd yuav muab Vaj Tuam tua pov tseg. Vaj Tuam los yog ib tug niag neeg ib txwm xeeb ceem yeej coj li no rau zej zog sawv daws leej twg los yeej paub tag. Ces yeej ua tsis tau plaub tau ntug rau cov ntawd dab tsi lauj. Yuav ua ces yog tus kwv nyob tom qab no tus kwv yog tus tham, tus kwv los tus kwv yeej tias niag neeg coj li ntawd ces kav liam thiab xwb. Ntuj deb kev ncua ntev xyov nws mus li no yog nws los, xyov nws los ntog tuag los xyov yog ua phom raug nws los tsis paub lawm ces deb npaum no yuav cas paub mus nrhiav. Ces yeej muab hais kiag tias yus yog ib tug neeg siab zoo, phooj kwv phooj tij los yog lub siab loj es txhob coj niag siab phem phem lim lim hiam li no ces txawm deb thiab ze los kab tias kwv tij zej zog sawv daws luag 10 tus tsis mus los muaj ib tug yeej yuav mus, ib tug tsis hlub los ib tug yeej yuav hlub na. Tab sis niag neeg coj li no ces tus twg los tus yeej ntxub ntxub ces tus twg tus tsis kam mus ces niag kwv no tsis mus thiab ces cia li tsum. Ces dhau thaum ntawd ces cia li kav liam tias tos seb puas los tab sis mas yeej paub tias yuav tuag lawm na, tab sis lawv thiaj lam hais li no rau niag poj niam. Ces niag poj niam ces yeej quaj vawv vwm tas hnub tas hmo lawm, nram teb teb ces tsis pom yawg Vaj Tuam los yeej nyiav nws lawm li ces nyob nyob ces txawm muaj ib lub niag zos nplog nyob deb ntawm lub ntawd mus li thaj tsam ntshe yog li ib nyuag tav su kev thiab no. Ntawm lub zos Hmoob no ces nplog paub tias ub muaj cov hav zoov nyob rau sab puag tid mas cov txiv xyoob ntawm txi ces Hmoob twb mus tua tua ces muaj tsiaj heev no ces nplog txawm ho mus, tab sis thaum ntawd mas Hmoob twb muab tua tua ces tsiaj twb khiav tas lawm. Ces nplog mas mus txog ces nplog thiaj ho mus tua lauj. Ces thaum ntawd ces lawv mus pw tau ib hmos ces kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi na raws cov nplog ntawd hais. Ces hmo thib ob kiag kaj ntug ces txawm muaj ib tug rov qab mus ces txawm taug ib lub niag kwj ha. Cov niag xyoob no mas cov niag xyoob tua tswm ces txi rau cov niag kwj ha uas xyoob tej hauv kwj ha ntawd ces qhov twg muaj xyoob ces txi rau qhov ntawd ces niag ntawd txawm mus hla lub kwj ha deb uas ntawm qhov chaw pw ntawd mus rau sab tod ces thiaj mus taug lub kwj ha ntawd ncas txawm pom ib tug npua teb tsuj hneev tshiab khiv uas tsuj dej nro nplig ua yawg ntej. Ces txawm taug tus npua teb ntawd no na, ces taug tus npua teb ntawd mus rau pem toj zog ces hnov tsw tsw lwj. Ces yawg txawm xav tias, Ab, ua cas tsw lwj tag npaum no ne, tsis yog leej twg tua tsiaj tej no los tuag rau thaj tsam no los cas lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces niag npua teb thiaj taug kwj deg thiab tshov kwj deg thiab lauj. Ces nws txawm taug tus npua teb, npua teb nce toj ces taug mus txog rau pem toj ib lub nyuag kwj ha sib tshuam ntawd ces ua cas npua teb txawm mus tab tom mus yaim uas yawg Vaj Tuam cov niag pob txha es ntshe npua teb ntawd ces yawg mus noj yawg Vaj Tuam ntawd na. Ces nyob nram no ntsia ces npua teb ces tsuas pom mas taub hau mas pov rawv rhees cuag tshom ua nim no cuag nab pem ntag, tab sis qhov tseeb ces yog uas thiaj mus yaim cov nyuag nqaij tej pob txha thiaj kaw tej pob txha ntawd no. Ces yawg hnov tsw tsw lwj lawm ntag, tab sis mas thiaj taug npua teb mus ces rau ntua niag npua teb ces tib phom npua teb ces npua teb raug kiag niag npua teb ces npua teb dhia kiag sab kwj ha ntawd rau sab tod lawm. Ces yawg thiaj ncaj nraim ntawd mus rau pem, mus txog rau pem cas pob txha dawb vog, xav tias ub ntshe tsiaj dab tsi cas ntsia kiag sab tod ntuj, tib lub taub hau neeg es dawb paug hos qhov ncauj kaus hniav hlev nim no rua ras rau ntawd tiag lauj. Ces yawg nplog ntawd ces thooj txhij ces yawg ces yeej tsis nco qab xyuas npua teb li lauj, pee hlo lub ntawd ces rov los lawm ces thiaj rov los txog rau nraum pab yawg nraum no ces tias, Ob, yawg tua ib tug npua teb tib si mas xyov cas tus npua teb ntawd tom neeg los ua cas los yog ua cas tua ib tug neeg tuag nraud ua cas npua teb mus muab noj. Pom tej taub hau mas tseem yog taub hau neeg, pob txha mas dawb pwb paug nraud li, npua teb noj tus neeg ntawd. Ces lawv kuj mus coob thiab ces lawv txawm tias tua puas raug, tias ub raug lawm ntag, tus npua teb mam li cas raug lawm. Ces txawm tias yog raug ces peb txhob mus pem tus neeg tso, peb mus lawm sab tod tso mus xyuas koj tus npua teb. Ces npaj no ces lawv thiaj mus ces txawm lug sab tom no mus ces cov niag tsis pom cov coob mas lawv yeej tsis ntshai thiab, tus yawg mus pom mas nws yeej ntshai heev no. Ces lawv thiaj mus sab ntawd ces mus txais hneev rau sab nraud ces mus txog sab nraud ces muaj ib lub kwj ha sab nraud ces thiaj mus txais nraud ces txawm mus txog nraum lub kwj ha ces tus npua teb tib dhia nraum qhov yawg tua ntawd los rau pem roob pem ces poob rau nraud ces tus npua teb twb ho los tuag nraud. Ces txawm muab niag npua teb ntawd phais tag ces lawv kuj muab niag npua teb ntawd coj los txog ces ub nqaij ntau thiab ces coj los qha tso. Hmo ntawd ces tus pom ntawd tua npua teb ntawd tias kom los tsev thiab cov ntawd tsis kam. Cov ntawd tias sij hawm twb lig lawm mus los tsis txog tsev ces kom pw tso muab cov nqaij ntawd qha tso hnyav lawm. Ces sawv daws txawm tu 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 cov nqaij ntawd tag nrho ces hnub yuav luag poob uas hnub liab pliv tim moo ntuj ntag no na, hauv hav zoov ces tsaus kiag lawm ntag ces txawm hnov hu ntag no na, hu suab ntas vog pem kwj ha tuaj tias lawv, nej dua twg tag lawm os, los tos kuv es kuv nrog nej mus. Ces lawv pab niag mus ntawd ces muaj ib yawg ces kuj ho paub lus Hmoob thiab no, ces txawm tias ub, ua cas Hmoob tuaj yos hav zoov thiab cas Hmoob txawm sib sib hu pem roob pem, tias hu li cas. Ua nws hu no ntshe nws hu nws nrhiav nws cov phooj ywg no. Ces lawv sib tham tag li no ces lawv kuj qha lawv cov nqaij ntawd no na, lub sij hawm thaum ntawd ces hu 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 ces tsaus ntuj kiag lauj, ces lub suab hu ntawd ces kuj ntsiag lawm. Ces ua cas lawv txawm muab lawv cov nqaij ntawd qha kiag ib ntsis zoj ces txawm los ntag no na. Los ces los vig vig voog voog cuag neeg los tod los ntag, lawv kab teeb rau tsis pom dab tsi. Ces txawm ua rau pab nplog ntawd ntshai tas zog ces lawv tsis tau luag li lauj. Ces hmo ntawd ces lawv cia li muab lawv cov nqaij ntawd tu, muab cov nqaij ntawd tu ces lawv cia li los ces los ib chim ces lawv uas maub los ces los tej chim ces hnov xyu xyu lawv lawv qab, los tej chim ces yeej hnov hais lus lawv lawv qab tias kom tos nws, nws sab sab nws mus tsis tau kom tos nws, kom lawv tos nws no na. Ces ua rau tus nplog uas paub lus Hmoob no ces ntshai tiag tiag, yawg no ces los txog ces yawg mob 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 yawg tuag kiag thiab ne. Ces lub sij hawm ntawd ces ob pab yawg ces maub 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 los ces los tawm plaws rau puag nram lawv cov liaj ces yog uas nim no pom kev dawb vog. Ces pab yawg los txog ntawd ces yawg ntawd tsis muaj zog li lauj, ces yawg ntawd yog tus paub lus ces yawg ntshai heev. Ces lawv yeej paub tias tus tuag ntawd ces yog dab lawm na, tus caum lawv no ces yog dab lawm no ces thiaj los pw nrad ces mam li ho los hais poj niam me nyuam mus tos lawv ces lawv mam li ho los txog tsev. Ces thiaj thaum no ces nplog thiaj los sib noog tias ua li ntawd, ho puas muaj leej twg mus yos hav zoov rau sab tod? Nplog mus yos hav zoov mas pom ib tug neeg tuag tod npua teb muab noj tag. Ces lawv mus ces twb hem nplog li no, ces thiaj sib noog ces thiaj, ob, tej zaum ntshe yog yawg uas Vaj Tuam lawm lauj. Vaj Tuam ces twb pawv tau 10 hnub no lawm. Ces thaum ntawd ces kom tus twg mus faus los tus twg tsis kam mus, kom tus twg mus los tsis kam mus ces dhau lub caij nyoog no los mus kiag thaum uas cov nplog no mus paub kiag li no los mus sawv daws sib tham hais tias, ub, Vaj Tuam tuag tiag lauj no ces lub sij hawm thaum sawv daws paub khav khav tias Vaj Tuam tuag kiag li no thiab ntshe pab niag nplog no mus ces Vaj Tuam cia li caum pab niag nplog no los ces sib tham sib tham ces ntshe thaum no nws mus tsheej dab lawm na. Ces los ua dab rau niam Vaj Tuam lawm ces kawg nkaus niam Vaj Tuam hais tias tsaus ntuj kiag pw kiag uas qhov cub tuag kiag xwb ces Vaj Tuam yeej los ntag no lawm. Los ces los pw nti ntawm niam Vaj Tuam ib sab ntag. Yeej los xuas niam Vaj Tuam cuag li thaum ua neej nyob ntag, tab sis niam Vaj Tuam ces tshuav siav xwb. Ces muab niam Vaj Tuam xuas xuas tau muaj plaub tsib hmos ces ub, niam Vaj Tuam tsis tau luag li lauj. Niam Vaj Tuam tuaj quaj luag lawm rau tus kwv hais tias kom cia li mus nrhiav kom tau Vaj Tuam tso muab Vaj Tuam faus. Tsis tas li ntawd los saib yuav cas muab lub kauj plig tso rau qhov tias Vaj Tuam los heev dhau lawm, yuav kom hais tias nyob nyob cia li los kiag ib tug niag neeg mas tsis pom, tab sis lawv pw me nyuam ntsiag zog xwb ces Vaj Tuam los ces yeej ncaj nraim nrov khuav los pw ntawm nws ib sab ntag. Yeej tsis yog tus phem yog tus zoo tab sis mas thaum los pw kiag ntawd ces nws ces tsis muaj zog li lawm, nws ces yuav tuag li xwb ces ntshai dhau no ces thov tus kwv lauj. Ces lub sij hawm ntawd phem zoo los kuj yog kwv tij thiab lawm, ces ob yawg kuj tias yog li ces mam li hais kwv tij zej zog tso, nrog cov nplog ntawd tham khav khav tso mus xyuas seb yog ua li cas, yog hais tias muaj dab npaum ntawd rau tus niam tij ces kawg cia uas mus seb yawg pom pom yog tej pob txha tej yog pom los kawg muab faus no ces tib ntev ntev no lawv mam mus ces mus txog ces nplog kuj noog nplog ces mus txog ces pob txha kuj tshuav uas nim no ob peb nyuag yav thiab tab sis tsis paub tias yav twg rau yav twg lawm. Npua teb tej nyuag liab cuam tej ces luag yeej muab kaw luag tas muab nqa tas nas kwv tas ces tsis paub hais tias yuav muab faus li thiab lauj. Ces thaum ntawd ces mus txog ces cia li mus saib saib qhov nyuag chaw tias yawg tuag li no rau li no lawm ces tsis paub ua cas lauj, koj yuav muab faus twb tsis paub hais tias yog ko taw yog tog twg taub hau tog twg. Es koj cia muab cov pob txha coj mus faus rau hauv los tsis yuav muab faus tsis yog ces thaum no ces ho yuav ua nim no vij ua sw rov los thiab ces lawv tias kav liam. Yog tseem pom tias tus neeg taub hau yog tog no, tej pob txha yav tes yav taw yog qhov no yog qhov no paub zoo zoo ces muab kho zoo zoo ces faus laib kawg tab sis mas twb tsis paub chim koj muab tog ko taw rau pem taub hau taub hau ko taw los tsis paub lawm ces tsum. Ces thaum ntawd ces lawv cia li tsis kam faus thiab ces rov los lawm ces rov los txog ces txawm muab yawg Vaj Tuam ntawd tso plig na. Ces lawv thiaj tias Vaj Tuam mas yog ib tug neeg muaj dab tshaj plaws, lub kauj plig thaum ntawd ces lawv fiv hauv tsev hauv no xwb ces yeej tsis muaj dab tsi no na, tab sis thaum lawv coj mus tso kiag tom kev tag nrho, es lawv mus tos kiag ntawd rov los rau hauv ces tus yawg nqa ntawd ces hnyav qees npaum nkaus ntshe muaj txog rau lus los xya lus rau lub kauj vab hauv ntawd lauj. Nqa hnyav qees lub niag kauj vab tib lub saj cees ntag. Ces thaum uas lawv tso plig no rau yawg Vaj Tuam ces txog rau hnub niag uas lawv yuav muab daus kauj ntawd ces ua cas hnov tsw tsw lwj tshaj plaws ntawm yawg lub kauj vab ntawd. Ces lawv tshawb tag qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom li ntag. Tab sis ua cas txog thaum kawg lawv mus muab lub kauj vab ntawd tshem kiag lub ncuav yuav dov ntawd ces nyob rau hauv lub ncuav hauv ces cov kas muab lub ncuav ntawd noj sab hauv tuaj mus na. Ces tib noj yuav tawm saum no zoo tej ntsaum kab rwv noj tej ntoo tej es tsis noj tawm saum no xwb, sab hauv ces kas npau xi xwb. Ces txij thaum muab yawg tso plig tas li no, ces tib xav tias ntshe niam no Vaj Tuam lawv cov niam tub yuav tau mus nyob thiab no. Tab sis dhau lub no ces Vaj Tuam ces yeej los ua dab rau lawv, nyob nyob tej chim ces cov niag me nyuam yeej tias lawv txiv los ntawd. Nyob nyob tej chim ces niam Vaj Tuam ntsia tom tej ces Vaj Tuam yeej luag ntxhawv ntxhi. Nyob nyob tej chim ces ua tej tug niag ntsej muag dub nciab tom tej los li. Ces ua ces niam Vaj Tuam lawv pab niam tub nyob tsis tau lauj. Thaum no Vaj Tuam tuag Vaj Tuam lawv ua dab los hem lawv thiab ces niam Vaj Tuam cia li coj niam Vaj Tuam pab niag me nyuam ces khiav mus caum neej tsa ces cov thaum niam Vaj Tuam lawv mus nyob rau tod ces zoo li cas lawm. Tab sis Vaj Tuam ces yog ib tug neeg uas qia qia dub es siab nqaim nqaim li no ces tuag ces kwv tij neej tsa thiaj tsis quav ntsej ces Vaj Tuam ces yeej tsis muaj ntxa. Vaj Tuam ces mus tuag rau hav zoov hav tsuag ces cia li tag li no. Yog li no, nyob li ntawm tus phooj ywg los yog tus txiv tsev no txoj dab neeg kuv muab tham thiab coj los xaus tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug tag nrho rau kuv cov niam cov txiv cov phooj ywg uas nej tau los nrog kuv mloog txoj no thaum pib los rau thaum xaus, es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.